Anogo aben Yisu den ni oti, Kibur ni ne meyong lir. Len majung dang ni kenken alangaka, Kibur ni ne meyong lir. Tsüngsang majung dang ni ne meyong, mepetsü shidang ni ne meyong, tarutsü nung ni ne meyong, Kibur ni ne meyong lir. Senti mapang amajuk nung mintokli, Kibur ni ne meyong lir. Ni aotsü atatsü nai ashi ama, Kibur ni ne meyong lir. Tsüngsang majung dang ni ne meyong, mepetsü shidang ni ne meyong, tarutsü nung ni ne meyong, Kibur ni ne meyong lir. Kotak kechi kong ne dang masüngdangdi, Kibur ni ne meyong lir. Sentsüprang kishi melapoktsü tashi, kidangi nai ajadang. Tsüngsang majung dang ni ne meyong, mepetsü shidang ni ne meyong, tarutsü nung ni ne meyong, Kibur ni ne meyong lir. Tatem mapang tashi ni ne meyong lir, ali nung ni pilatang. Tashi tuluba nung ni na tenzüktsü, kodanga tatem maka. Tsüngsang majung dang ni ne meyong, mepetsü shidang ni ne meyong, tarutsü nung ni ne meyong, Kibur ni ne meyong lir. January 1 nungi tenzüka, tanü October 21. Anogo 294, Tsüngremi aniba, aser Tsüngremi moatsüba, Tsüngremi kümzükba, aser Tsüngremi asenok tajungtiba nung aniba, iba indang shisadanga, Tsüngrem külemtsü asoshi amangba purem koika iba tekülem dak ya lir. Nenok ajak pela shisa agizüker, aser asenok Tsüngrem külemba ajanga temoatsü angutsü, aser Tsüngrem nungi asenok teimla ka bener, ano iba kilem nungi aotsü, ibaji maneni ayongzüker, ano iba den külemi shinoksa tekülem daki marutetakasa, pei kidang mener, media ajanga iba tekülem nung tendaki, nenok ajak pela shisa agizüker aser Yisu Khrista temeim salem metetdaktsür. Nenoka iba nung tensemba ajanga asenok ajak temoatsü angutsü aser Tsüngrem nungi temoatsü angubaji dang masü saka sa asenok Tsüngrem nungi teimlaji angutsü. Ibaji asenok ajaki sarasadema mendita ayongzüker. Idaki choir master ya anir, choir membertemi koba tekülem tetushi aniogo kanga dang pelar. Nenok sempet maneni arogo asoshi aser Tsüngrem sentsüwangtsü asoshi moajang ta sarasademtsür. Asenoki iba tekülem tenzüka ken ka tenti, ken züngdangba 143, Yisui asen ajar. Iba ken ya tener külen, idaki Engineer Pangchung Longkumer, ex-deacon, pa dang iba tekülem moaja sarasademtsü asoshi asüngdanga atar. Asenok ajak külemi noktaker tenti. Sarasademdi, ajak madak tulusang, tamaren aser sentsüwangshi ozü tebu Tsüngrem. Tao nunga ne chirtem, anogo tepiyong nüngdak balala, maparen balala nung mazüngi lir külen, iba tesüngjem nikongdang, na külemtsü asoshi, iba tekülem daki anitenba asoshi, ne dang pelar aser ne tenüngsanger. O Tsüngrem, na külemtsü, na tushitsü, aji kü teinyaktsü mapa ta angatetba pur, ne chirtem, iba tekülem kidang senteba na külemtsü asoshi tenzüker. O Tsüngrem, ne chirtem teinyaktsü, ne temeshi lai nung zülua yutsüba ama, O Kibubaji, temeshi sübutsü sübur külemang. Takoksang Tsüngrem, onok temulungjang shisatsü ajak merükteta temeshi nung na külemtsü yariangma. Tsüngrembo, tanela aser shiriba külemdir, tanela nung aser atangji nung külemtsü tim, takoksang Tsüngrem, onoki atangji nung temulungjang telongtiba agi na külemtsü tenzükdang, Kibuba Yisu, nai tekülemer ajak moajangma. Takoksang Tsüngrem, nai ozü lima dang kanga dang aochiko. Ozü lima yimjung aser tesünep nung na külemtsü ya onok asoshi temoatsü tulu ta onoki züngshir. Israel lima, Palestine lima nung rara tulu lir. Na yangluba, na mesükba ne chirtem aika tepset tepdaki aser tip matem agi sünga lir. Takoksang Tsüngrem, onoki parnok asoshia bilemteter. Takoksang Tsüngremi iba rara anentsü asoshi ne Tanela Temeshi mapa inyakang, iba war tali tuluba küma maotsü asoshi, O Tsüngrem, yimli bilema ne Tanela Temeshi mapa inyakangma. Takoksang Tsüngrem, Lingrijan nung aliba amangba purtem koika, iba tekülem mapang bilemteter, iba tekülem ki menungrar, saka pei temang mokokmin aser pei mapa balala metemtetba agi, iba tekülemi marutet lir, Kibuba parnoka arutettsüsa nai lenmang lapokjang aser takok agüjang. Shirnoki iba tekülem ki memenungrai lir, tang iba mapang nung parnok nükla dangi aser parnok mulungjangi iba tekülem ki aser iba tekülem nükla ya arutsü asoshi, O Tsüngrem, nai jembiang. Takoksang Tsüngrem, tang nungi tenzüka, onoki na külemdang, ken atenba, lai azüngba, ne o jembiba agi, onoki na külema ne tenüng asangdang, Tanela Temeshi onok semdangang. Ken atenba agi, sendeba lir mulungjang nung kongshitsü, lai azüngba agi, sendeba lir temoatsü angutsü, ne o jembiba agi, O Kibuba, ne nüburtem temoatsü angutsü, takoksang Tsüngremi tang nungi onok semdangang. Tenem ne benjong nung, anüng kübok aliba kin ajak nungi sendeba lidak, pei pei oshi agi jembir ama angashidaktsüba aser angatetdaktsüba Tanela Temeshi, tao nunga onok semdangangma. Ne küliri, ne o nungi lemsatepdang, pa bang nungi kazüka yokba otemji, sendeba lirtem asoshi, temoatsü angutsü, O Tsüngrem, tenem ne benjong nung semdangba Tanela Temeshi, onok semdangang, aser onok moajang ta sarasademer. Iba tekülem kidang ya ta lirtem ajak temulungjang nung tepela aser tesünep inokjang, aser pela süta ajemalua, ne o angar, pei taküm den apet, ne o angazüka bener pela süta, iba tekülem kidang nungi mejakzüka alutsü, tang nungi tenzüker tekülem matem tashi, Tanela Temeshi tatenba, tesemdangba aser tawabangba, ne chirtem madak tenangdi ta, sendeba liba ne chirtem ajak tenüng nung, metemsüba ne chir tilatibai sarasademer, saka Kibuba item ajak madak, nai koda mulunger yamaji dang sang. Amen. Tekülem yaria ken ka atentsü asoshi ni telok ka dang asena lir. Tang parnok nem ken atentsü asoshi mapang agütsür. Tashi agi, jepjena. Ken tenertem dang kanga dang pelar, iba ken tang koba tenogo, iba kenji idaki Mrs. Limala Longkümer la aji album joko tenemer, anemtsüba dang lir, ibaji aji YouTube nung arutsü, anungji nenoki YouTube nungji Limala Longkümer ta aji kodang bushidir idakji item ken temji angutsü. Anungji asenoki sarasadema tadi kodang release südir, iba nungji asenok ajaki lai atemba kentemji asenoki angatsü. Anungji ken tajung asoshi kanga dang pelashishia agizüker. Asen sanükeri iba maongka tulu agütsüba asoshi kanga dang pelar. Pai iba tekülem anitsü bendanga agitsü asoshi kodang shia liasü, iba maong nung kanga dang Tsüngrem dang sarasadema liasü, koma la o ka jembitsü, koma ka agitsü ta asüba iba nungji nia tesüngmangtsü shisabula aliba maong nung sarasadem kinungtsü kena iba asoshi sarasadem mejang, iba aonungji kü dangi o ka dang aru. Aser ibaji Lipok tapu 3 tukong 9 ibaji lir. Kü dangi o ka dang aru, aser iba obaji Lipok tapu 3 tukong 9. Anungji tang nung asenok den iba lai tukong ajanga asenok den Tsüngrem o kar shisadanga asenok den lemsatepner. Saka Kibuba Tsüngremi nisung dang ja ashi, na kong lir? Aonung mejangar külen, aonung tiprong tashi ka nung, na kong lir ta kü den jembiba, ibaji ni bilemteter aser ni kechi jembitsü, koba jembitsü ta bilemba ajungaji iba o ya dang liasü. Anungji tang nung asenok ajaki na kong lir ta asüba iba nungji ajemdaker, Tsüngremi asenok bushir ta asüba nung ajemdaker ni Tsüngrem o tatsüka asenok den lemsatepner, asenok den sarasademdi. Kibuba taküm Tsüngrem, ne o tesüngmangtsü tarok, onoki atongtsü asoshi onok shisa agi merajemtettsü. Saka ne tanelai, ne o rajemtsü asoshi onok ajak nem nai ne tanela apokjang, aser koba ne o lir, iba jagi onok ajak temoatsü angutsüsa, nai iba mapang ne tanela ajanga semdangdang ta ne nem bendanga atsü sarasademer, nai koda mulunger yamai sang. Amen. Tsüngrem oji kanga dang tarok, aser shisa dangar bangla tesüngmangtsü Tsüngrem o lir. Aser asenoki kodang shisa dangdir, asenok shisa kisüngjibo iba Tsüngrem oji rajemtsü makokteter. Ojang ka dang saka sa, iba oji asenoki bushidang nung aika bushitettsü. Na ya külen ka nungi bushitettsü, pa ya külen ka nungi bushitettsü, ni ya külen ka nungi bushitettsü. Saka ajakji Tsüngrem o lir. Aser Tsüngremi nisung shia nem koba shisatsü terajem agütsür, aser pa tanelai koba tashi asenok den jembir, iba nungji item otemji asenoki rateter aser iba nungjagi asenok temoatsü angur. Anungji tang nunga koba Tsüngremi na kong lir ta asünungba, na bushiba, ni bushia aruba, ibaji kechiba bushi, aser kechi asoshi, aser koba mapang tensa ka nung alidang Tsüngremi asenok bushir ta asübaji tang nung asenok den shisadangner. Tanü alima ya kodang reprangdang lir, technology putu nung lir, aser alima nung ajak bushitettsüba, aser ajak metettsüba, meimyonga angutsüba, item ajak bushitettsü asoshi, tanü alima nung device balala yanglu lir. Iba nung tesüngmangtsükaji GPS, asenoki teti jembir na GPS. Iba lir. Global Positioning System ta aser iba dang. Global Positioning System. Alima junga ya kong lir, koma lir, aser kechi koma aor, aser koba jaka nung meima lir, koba jaka nung na war lir, mesüra kechi jaka nung kechi ataloker, item ajakji bushitettsü asoshi iba device ya yanglua lir, aser tanü tatishitsü dang na indang mobile sama nung GPS ajanga ibaji bushitsü akok. Aser na lenmang tezü aor ka asünunga GPS ajanga map tebena arua agi asenoki aji lenmangji mai kechi aotsü jaka lir aji tonga aoteter. Aji tesüngmangtsü na tanü alima nung. Saka Lipok kaket nung kodang idaki Lipok tapu 3 tekong 9 ji züngdangdir, tetenzük nung Tsüngrembo iba GPS ya liasü ta angateter. Tsüngrem ket nungbo koba global positioning system lir, iba ya Tsüngrem ket nungbo liasü ta asenoki iba nung angateter. Kechiba asür bangla, Tsüngremi atemji kong lir pai ngua dang liasü, pai kechi inyak aji meteta dang liasü, saka sa pai atemdang na kong lir ta asüngdang. Meteta liasü ako. Saka Tsüngremi atemdang na kong lir ta asüngdang. Kechiba Tsüngremi na kong lir, Hebrew oshi nung aika, aji ojang ka dang lir, Hebrew oshi nungbo aika. Kechiba Tsüngremi meteta lir sünung na kong lir ta asüngdang ta sür bangla, Tsüngremi atem nem pasasa pa indangji langzüdaktsüner. Mezüngbuba nung, Tsüngremi atem nem pasasa pa indangbaji, pai kechi asü, pai kechi inyak, pa kong lir, ibaji atem sasa dang langzüdaktsünüba agi Tsüngremi atem dang na kong lir ta asüngdang. Tanü Tsüngremi asenok bushia arudang, asenok koba position nung lir, kechi inyaker, na kong lir, külemba jajar, iba mapang ka nung na dang iba oji asüngdangtsü, temulungjang nung Tsüngremi asüngdangtsü akok, na kong lir. Na ya iba mapang nungji, na ya koba Tsüngrem dang kechi langzütsü ta asübaji asenoki shisadanga tadi. Idaki atemi langzübaji, na aruba ola angashir ni atsüka lir ta shi. Kechiba? Kechiba idaki atem atsükar asenoki otsü nungji kodang reprangdir, Tsüngremi pa dang asüngdangbaji, nai, ni techi ta asüba süngdong nung dagi achia na ta asüngdang ya. Saka aji meteta lir Tsüngremi, meteta lir, saka sa pa GPS ajanga aji ngua tokur. Saka sa atem nem langzüdaktsünü. Anungji atem nem langzüdaktsütsü asoshi pai maongka agütsü. Asenok nem Tsüngremi iba maongkaji agütsü. Na, nesasa nai, na indang, na, nedak tashi mai kechi lir. Aser nai kechi süner, nai koma süner, Tsüngrem dang asenoki kechi asüngdangner, ibaji Tsüngremi meimchir nungi akangba, idaki mezüngbuba Tsüngremi ali pukur külen asüngdangba obaji, na kong lir ta asübaji ibaji lir. Iba mezüngbuba question asüngdangba ya. Ali pukur külen na, Tsüngremi alima yanglur, meimchir yanglur, mezüngbuba question asüngdangba, tasüngdangba asüngdangbaji iba lir. Idangji atemi kechi langzü ta lir. Nai ni asoshi yangluba tetsürla, ya tetsürla dak tongloktsü bai. Ao, ni achia ta shitettsü ka sür nung, atemi jena aotsü merang. Atemi jena aotsü merang ako idaki. Shitakbabo pai jena moi dang, hao, nai kechi ta asüba süngjang tong nung ta ni achia ta atemi shitettsüba. Saka idaki atemi Tsüngrem dang nungi ajen. Aji kanga tesüngmangtsü lir. Tsüngremi ngua adoker, pai ajiba ajak to meta lir. Aser pai tai menaba to pai ngua adoker. Saka atemi ajen. Amangba purtem, ajianutem, na ya Tsüngrem nungi ajener süng. Ni ya Tsüngrem nungi ajener süng. Ta tanü nung asenok den iba tasüngdangbaji, na asenok sasa asüngdangner. Kechiba süngla Tsüngremji ajak nung lir, ajak metetba, na? Iba tsüngdangji asenoki ajentsüji kanga temelabo masü. Tanü asenoki device ka ajanga, satellite device ka ajanga, GPS ajanga, memetettsü ajak meteta asenoki inyakteper. Iba dang nungji tematiba Tsüngrembo alipok dang nungi pa ket nung iba GPS ji liasü. Idaki, ano, Lipok tapu 4 tekong 9 aser 10 nungji kodang reprangdi. Idakia Kaini Abel tenu tepseter. Ajenba idaki angutsü. Tsüngremi Kain dang, nenu Abel kong lir ta asüngdang. Idaki tetepsepba atalokba idaki angutsü. Kaini kechi langzü ta lir. Ni kenu anükba asüng. Tsüngrem dang ano pai old aser question asüngdangba na, meiper asüngdangba joko ta. Ni ya kenu anükba na ta asüngdang to. Asenok Christian tajungtem, tanü alima nung azü tokshiba ya kodang reprangdangdi tesüngmangtsü lir. Iba nungjagi jenshiteper. Kenü anogo Tsüngremi iba azüji Tsüngrem dangi tudagi ta asenoki metetang. Kenü anogo ibaji Tsüngremi asüngdangtsü. Tenubo tepseta yurba ni kodaser kenu ni metettsüba. Ni kenu anükba asüngdang asüngdang to. Tanü asenok Christian purtem aikai ibaba nungji lir. Azüji hem mendoka kasa. Aseni külaotsüba, aseni inyakba nung nisung aika südaktsür. Asenok Tsüngrem tsüngdang jenshiba purtem aika lir. Saka Tsüngremi ngua lir. Pakat nung GPS ji peria lir. Nedak iba device ji noksa lir nung ta. Kedak iba device ji noksa lir nung ta. Tsüngremi iba device ji ajanga nai kechi inyak, ni kechi inyak, ibaji angur. Ajaki dang na kong lir ta asüngdang asenoki kechi langzütsü ta asübaji renema litsüba ya kanga tongtibang. Idaki Mezüng Samuel, Tanüpua Samuel 12:9 nungji kodang züngdir, idakji Davidi temenen menaba idaki angutsü. Tanüpua Samuel tapu 12, tekong 9 nungi kodang züngdir, idakji Davidi temenen menaba. Temenen mena liasü. Idangji Tsüngremi Nathan ainger David dangi yoka, nai ya kechi inyak ta asüngdang. Iba mapang nung pa nüktapangta nung tsükerang ano azü tokshir liasü. Bathsheba den nüktapangta inyaker, Bathsheba kinungpo tongpang nung südaktsür, pa Bathsheba kir aliba mapang nung iba tasüngdangba jaru, nai ya kechi inyak. Kena noko na aser ni hotel mesüra bangla resort balala nungji nüktapang kinungtsü toktsür, mesüra bangla kinungpo toktsür, nüktapangta mapang ka nung Tsüngremi ibaji asüngdang, nai ya kechi langzü, ni ya kechi langzütsü. Tsüngremi pungutar. Na kinungtsübo mangutsü, mesüra bangla kinungpo mangutsü, saka Tsüngremi pungua lir. Aser Tsüngremi ibaji kenü asenok dang asüngdangtsü, na kong lir, nai ya kechi inyak ta asüngdangtsü. Asenoki ya iba nungji kechi langzütsü. Tsüngrem tsüngdang asenok tejembulen mali ako. Tai idakji angateter. Tsüngrem tsüngdangbo asenok tejembulen mali. Tila ka dang asüyonga, nai kechi inyaker ibaji Tsüngremi ngua lir. Tsüngremi meteter ta asübaji iba nungji asenoki angateter. Mezüng Chubatem tapu 11, tokong 12 nungji kodang, 12 nungji ta kodang züngdir idakji Ahabi Nabot tepseter tsükmena zülu agir jangartem aliba. Iba mapang nung Tsüngremi Nabot, Ahab asoshi koba Tsüngrem nungi atakatem lir ibaji bener arutsüba mapang ka liasü. Christian tajungtem, adianutem, maka maiter, timtemer indang, government nungi teyari tera nung, ibaji asenoki agizüka yur. Mesüra bangla nisung kar indang asenoki agizüka yur, asen jangartem alitsüba bilemdang. Iba mapang nungji Tsüngremi, ai, na kong lir, nai ya kechi inyaker ta, Tsüngremi na dang bushia arua bangla, nai ya iba nungji kechi inyaktsü, nai kechi langzütsü, ni ya kechi langzütsü. Arungma, ken shisadangji kor asenoki. Tsüngremi temeim agi ajar. Kechiba, Tsüngremi meimchirji alima nung yanglu pa mesükba nung yanglu. Aji Lipok ka nung jangja jangja lir. Arung, asenoki asen mesükba nung nisung yangludi. Anungji Tsüngremi pa mesükbaji kodanga metoktsüner, kodang metoktsüner, kümzükner. Ajaki dang, Johan 3:16 nung shia lir to, alima, Tsüngremi alima odang meim nung, pai pei ajasoji agütsü ta shia lir. Yisu Khrista alimai arubaji, odang aruba masü, saka sa Tsüngremi yangluba meimchir, pa mesükba nung yangluba purtem mesamadaktsünüba ajanga Tsüngremi Yisu Khristaji alimai yoka lir. Ajaki dang, Luk tapu 19 tokong 10 nung Yisu yamai shia lir. Kechiaser nisung chir samaba bushitsü aser kümzüktsü aru ta idakji shia angu. Nisung chir, Yisu Khristaji Tsüngremi yokba, aser tanga asoshi masü, saka sa asenok menen nungi, temenen nungi alangloktsü asoshi Tsüngremi yokba lir. Tsüngrem ket nung aliba device, asen ket nung aliba dang nungi tematiba device ako. Asenoki amshiba GPS nung yabo, asenoki number to amar bangla, iba device agi mapa meinyaktsü. Tari nendang mobile number ji nai, idakji number ka lir. Device ajanga bushitsü atema, iba number ji nai amadoka bangla, nai iba mobile ji mangutsü. Saka Tsüngrem ket nung aliba GPS jagibo odang puta toker ta asenoki tanü nung angazükner. Tsüngremi bena aliba device jibo, lipok dang nung ya aliba device lir. Iba GPS jibo, lipok dang nung ya aliba. Asenoki koba mapang ka nung, külemba kati asenok jenbo aotsü. Asenoki Tsüngremji mangur. Saka Tsüngrem lir ta asenoki amanger, Tsüngremi ni aser ni na yanglu ta asenoki Tsüngrem dak amanger. Aser Tsüngrem ajanga Yisu Khrista alima yoker, pa kangki tonung asüba ajanga, asenok alangzük, aser kümzük ta asübaji asenok tamangertem, na, Khrista dak amangertem, ibaji asenok mulungjang nung enoka yua lir. Aser iba nungji asenoki amanger. Aser iba nungji asenok jajar. Sürabangla, asenoki kodang tai inyakjir iba mapang nungji Tsüngremi na aser ni angur ta asenoki, asenok mulungjangi, asenok tekolak dangi, shisatsü dangi aru marur. Ibaji kanga dang tongtibang lir. Kechiba sürabangla, Tsüngrembo GPS ji alima meyangludang nungi pakat nung iba GPS ji liasü. Alima nung kechi inyaker, meimchir kechi aor, koleni aor, ajak metetba pakat nung lir. Arung, asenoki asen Tsüngrem tsüngdang asenok atsüktsü kanga melarabo masü ta asenoki iba o ajanga angazür. Anogoshi Tsüngremi asenok bushir. Yisu Khristai bushir. Kechiba sürabangla Yisu Khristaji Tsüngrem melena alima aruagi meimchir temenen asoshi pa kangki tongnung asü, aser iba jagi asenok alangzükba purtem lir, aser ibaji ajanga pa sentizü agi shinok alangzüker parnok ajakji temaitsü, Tanela Temeshi temaitsü ajenoktsüba purtem lir. Iba dangji Christian ta ajar. Asenok tamangba purtem lir. Sürabangla, asenoki iba temaitsüji mela melabo mendoktettsü. Aser iba temaitsü kümzüka yutsü asoshiji, asenoki Tsüngrem tsübua, Tsüngremi kechi koda südaktsüner iba nungji asenok lir bangla. Kechiba Tsüngremi asenok memeimtsü, Tsüngrem temeimji kanga dang olura aor, iba Tsüngrem temeimji asenok mulungjang nung alitsü asoshi, tang nung asenok den iba odatsü jagi ayongzüker, Tsüngremi tangashirtem ajak moajang. Asenoki iba tekülem tembanga ken ka atentsü, Ken Züngdangba 333. Temeim agi mepir. Iba ken tener külen, idaki asen sanükeri, iba tekülem moaja tembangtsü asoshi asüngdanga adar. Ken Züngdangba 333, labur bangla asenok ajak külemi noktakar tendi. Ken tenba nisung meyipa arung, sanüker tajung pai tanü ajar. Nenok kümzüktsü pai ata alir, menoa teli pa dangi arung. Temeim tajunganga, temeim agi pai kanga mepir, taochi agi pai asen ajar. Ajak amentsü. Sarasademdi. Kodaker taküm Tsüngrem, ne dang sarasadema tenzükba ama, onok ajak mulungjang nung Kibuba nai ateta angur, nai ajak meteta, onok Kibuba na nungi jembutsü makok, bilemba nungi tenzüker, inyakba nungi tenzüker, O Kibuba ne tsüngdang tamakok agi sünga aliba purtem sanga, anogoshi ne temeim aser ne taochi ajanga nai onok meimba, iba kuli tulu onoki angashidang, O Tsüngrem onoki pelar. Kobika jentettsü, na nem onoki kotaka inyaktettsü, onok ne tsüngdang tazüngla purtem lir saka, meimchirji moijingi tesüngmangtsü anishiba ajanga, ne kü aser mapang ajak nung, Kibuba na anema dang, na anema dang, ne den o langtepa, na jashidaksa inyakba purtem onok lir saka sangwa, ne temeim taochi ulura asünungji, tanü koda Kibuba na kong lir, na kong lir ta, ne temeim taochi agi onok bushiba angudang, onoki pelar aser ne nem tenüngsang tulu agütsüroba, na sa onoki külemdi, na sa onoki bushidi, na sa onok ne den jajadi ta onoki ne dang mepishir. O Kibuba, ne o angashiba asoshi pelar. Ajuda ne kilitsürtemi tesüngmangtsü taküm kuli o ken tajung tenogo ne dang sanger, tang onok yang nungi tenzüker senshidang, ne taochi onok ajak madak alitsü, ne kü nung yutsür, nai mulungba ama sa. Amen. O Tanela Temeshi, na Tsüngrem tashi tulu, tang onok senshia